Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Menyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boináin baf báiyain ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo aman asté rakí bóliyore. Matibar kabel nái báiyain, gaat beci ocúk, beci ocúk. Kena duar aros báiyain dua goríba. Tar baade yó hálotor uore de asé, nizor koumore ekkán hotá hoitam mone hoódde mor báiyain. Ehón hálot dekí de goronor bútore hálot beci óile beci hóraf. Maungdor hári sailé aró hóraf, Budirongor hári sailé aró hóraf, Kiyauta Mamara sailé aró hóraf. Eçé cánti honó mikká nái, Rohingyare arekbar noiya gorí Mog bagi ókkole genocide gorédde, endilla hóbor fottí din faidde báiyain ókkol. Aijja motto hoilande, Maungdor hári maze de asé, Neija Song military ókkole de asé, tána cókore eri di félaiye, Mog ókkolore di félaiye. Ende durmai honó lorai sára kessú sára. Endilla fúnilam. Fúnilam de mana dekílam ó. Tar baade yó mor báiyain ekkán hotá hoitam mone hoódde, añí yar age yó hoilam de asé. Mog bagi ókkole ze duwón gáñthi mariyóre loiyé hoór, gom 500 gáñthi yó lorai goríyore loiyé de nái. Bekkún Neija Song adde military ókkole durot Mog bagire diyóre zargói de. Eçé diyóre zargói de, eddur maze eri di zargói de, ekkán hámaká geri mani asé to. Ibá uggúa hókumot ói baade yó hodún bagi fáñti loiyóre no farer hoódde endilla honódin ói no fare. Edinla honódin ói no fare, bazi ókkole endilla honódin ói no fare, yían ebbe búl gorí golti sáñte biccác no goijjó. Ítara engori eri di kela zargói, Mogore diyóre kela zargói. Tar mani, añí yar age hoilam de asé, hókumotor military ziín asé, Neija Song ziín asé, iín beci bák Mogor fuain ókkol, bazi ókkol. Beci bák Mogor fuain ókkol. Mogor fuain iín de asé, military maze góilli de, ze tarike military loiyé, yá yó tará erada moksod yían loiyóre góille, Arkanore ítara halek goríbar moksod loiyóre, Mogor dhaidhóngor ókkole, siyasotdan ókkole military iínoré de asé hátiyar dóra diyé de, military maze golai diyé de Mogor fuain ókkole. Tokriban 1.5 lak foijjonto óit fare, añár zana mozin. Tóile Arkanor maze arekbar neimi cín loi gorí buli hoiyóre de asé, ze military ókkol ainné. Iín ó military ódde de híin, bekkún Mogor fuain ókkol. Cótkora fañs zon uddúa Borma no táibo. Añár zana mozin. Ziín genocide goijjé 2016-17 maze, iín ódde bekkún Mogor fuain ókkol. Buijjó né? Ar dhákottu ódde Mog iíne, Mog bagi, e party, fe party toiyar gorí, e thóur ókkole de asé, kóica gain toiyar gorí bekkúne mili zuli gorí Rohingyare genocide goijjé. Iín bekkún Mogor style ókkol, bazi ókkol. Ítarar moksod, main moksod óiye de Arkanore Bormattu alek gorí felon. Rohingyare Bormar uddúa átot loi, hókumot Bormar átot loi, Rohingyare foila genocide goríbar erada accíl de yíantu gorí felaiyé. Rohingya ehón zomin lotfon beci muckil kiyólla, Rohingyar bútore aijjó foijjonto ettefak ói no fare. Añí party bar no zair, ziyán hoibolla sair yían hoir. Ehón Mogor zendilla erada accíl, bazi ókkol, endilla erada mozin Moge gorí zargói. Military hókumot óiyoré gáñthi yían de dur maze eri di zon goi hoddé hín duniyair maze ekkán yar age fúna no za, foila motto fúni de honó tarikot uddúa nai, Allah ele zimindilla. Kiyólla eri di zargói de, iín ó Mog de tolla. Ítarar loi uggúa do de, ítarar ziín leader ókkol asé, iín bekkúnor hotá saile uggúa do de. Ítarar leader ókkolor ham, hotá loi ítara za de, sole de. Buijjó né? Tóile ítara eddur maze eri di zargói. Tó hálot dehá zadde, Mog bagi ókkole de asé, zaga bor zaga, Arkanor maze de asé, ítarar kobzar maze dehá zar. Yíanor maze ekkán hotá hoitam mone hoódde mor báiyain. Zará Mogor sáñt dóri riya, bura no maniyó hálot loiyóre hoó forer. Onora foila cúrur maze kiyal goró de, duwá majority koum ekkán zagar maze, ekkán decor maze táibe zite honikka dehón né? Honó báiyain de Indiyar mesal de, mesal duwá. Hóde Indiyar maze no táke né? Indiyar hálot tuñí zano né? Indiyar hálot tuñí zano né? Indiyar maze cótkora 25% Musolman. Oinno oinno koumor dilla tará yó dhén rokói wala. Ei Musolman iínoré oinno oinno koum Hindu óite hondilla gorí zulum gorér dehó de no ni? Hondilla gorí zulum gorér. Iín eçé zulum címa nai. Beci bák mani hóbor uçí no aiyér de. Córme no hoór de ítara. Fara fura diya, mosóit báñga féla, e zaga kobza gorá, maiyafuain rep gorá, Hindu ókkole no gorér de ham asé né? Musolman tará nationality ói baade yó, baade ókkol cánti asé né? Dehón né, Indiyar mesal dór de. Yar baade oinno mikká so, Sudanor maze so, Junub Sudanor maze beci bák Kiristan ókkol, ítarar loi Musolman loi so. No boniyóre Junub Sudanor ítara alok gorí félaiye. Héndilla Timur Sharkiya, hoçé Indonesia maze so. Ítara Timur Sharkiya hoódde diya hín maze asé beci bák Kiristan ókkol. Ítara Musolmanor maze no táki, ítara alok gorí félaiye. Héndilla oinno oinno zagar maze aró bout beci asé bazi ókkol, buijjó né? Toi añí hotá hoitám saidde, hálotor uore hoór de Rohingya ókkol, zara Mogor sáñt bazi ókkol. Mogore zodi dec yián loi do, Arkanore zodi loi do, óde óde India maze zendilla zulum gorer, oinno oinno zagar maze zendilla zulum gorer, héndilla zulum gorer de hono dino duwa koum ekkán zagar maze duwa majority koum tái no fare. Solodde dour yó maze yar age accíl de tarikor maze dahái fariba, lekin yar hál loi ehónor hál loi bec kom. Ehón duwa koum ekkán zagar maze cánti gorí tái no fare. Toi no faille ki gora foredde? Añár ekkán mocuwara óibo de bazi ókkol, añára zeddúr fai, cótkora añára 5% faiyum de, 10% faiyum de, añára eddúr añárattú alek gorí felon betor beci. Hotá yián yar age no hoi, añáttu yá hámaha hoór. Kiyólla hálot beci hóraf. Rohingya ókkole zeddúr fai heddúr Rohingyar hókumot hoón sa. Rohingyattú mehénnot gorí óileyo alek gorí felon sa, dour ibár maze zodi no goródde óile bazi ókkol. Indiyar hálot so, Timur Sharkiya, yar Indonesiar hálot so, héndilla Junub Sudanor hálot so, oinno oinno zagar hálot so, héndilla óibo de dor. Cánti hono din no faiba. Mog iíne hono dino Rohingyare Mogor dhoilla uggúa e decóitta hoiyére hono dino mani no loibo Rohingya hoi. Tóile ei mouka ibár maze Bormáttu Moge Mogor dec hoiyére alek goríyére banaibar hókumot goríbolla bóli saádde ibá, okto ibár maze ó Rohingya ókkolottú, Rohingyattú yó Rohingyar gán alek gorí felon bála beci. Take muúmikká anewala nosol ókkole cánti faibo. Zodi onora Mog loi mili zuli loódde loi fariba, osubida nai, loi fariba, háleke ehón no óileyo. Age zaiyére, ya óiye diya, giyé de 1942 óite, héndilla mamela ókkol uwát táibo. Hín uwát táibo, hínor zimmadar hon óiba hoi fare né? Onora ziín Mog loiyére ehón giya gorór. Onora óiba. Onora óiba bazi ókkol, buijjó né? Arekkán mocuwara ditam mone hoódde mor báiyain, fura Rohingya koum zedún asó ettefak óiyore, ibá sunari mouka. Ibá sunari mouka. Mog ziín goillé Arkanor maze. Añárattú mata iínttu zana fare de yián añí Allar hañsé cúkuriya adai gorí. Mog ziín goillé Mongdor maze, Mog ziín goillé Budirongor maze. Híne oinno oinno elakar maze Mog ziín, Mog bagi ókkol goillé. Mog bagi ókkol, Bangladeci Mog ókkol ziín Rohingyare zulum gorí bela goillé. Añí Allar hañsé cúkuriya adai gorí de añárattú mata yián ana fare de yián. Goillé de neeli no fare. Iín goillé de neeli no faron sa. Héndilla karwai Rohingyattú gorí faron sa bazi ókkol. Wokto ibár maze. Noóile hono háir nai bóde. Háir noóibo hoiddé. Mog ziín goillé, Mog bagi ókkol ziín goillé, Bengali Mog ókkol iín Arkanor zominottú wapes zai no faron sa. Janen mani no rakón sa iínore. Cúkuriya adai gorí iín saiyor bútore goillé en buzí golaiyé, en buzí añí. Oinno oinno mikkár mesal so añí nam dóri no hoóir. Hás gorí Filistinor mamela so. Gazzar mamela so. Buijjó né? Goillé diba neeloi nai ar. Goillé eri, bála óiye de goillé de ítare moote mataiyé de. Iínore wapes neilto no don sa Rohingyattú. Ó Rohingya ókkol, zodi yián no goródde óile, ettefak unity óiyore aijjó wokto asé, zodi yián no goródde óile, añár buzá mozin muúmikká nosol nosol Rohingya ókkol héndilla thaime thaime thékka thékka jinis háibo de, muúmikká yó héndilla Allah Allah báiyain ókkol, añí dekír. Oinno mikká náincin gorí sailé dehá za. Indiyar mesal age ehón, yar agottú hoiyé de héndilla, hodún báiyain de Indiyare dehái dibo, hoóde Indiyar maze nai né Musolman ókkole, Hindu loi mili no né. Indiyar Musolmanor hálot tuñí no zano? Hé? Tuñí no zano? Indiyar Musolmanor hálot, iínor Musolman raikké né, iínore ottisar no goré de Hindu ókkole ki asé de? Sai hoó sai. Rohingyare yó héndilla goitté mone hoódde né. Ó báiyain, ei mouka ibár maze añára oinno oinno mikká Musolman ókkole de duk fadde iín dekír. Eçé mili táa de wokto no ibá. Mili táa de wokto ibá no. Ibár maze Rohingyaye zeddúr fo, mone hoilé 1 mitir ók, mone hoilé 2 mitir ók, Rohingya gán Rohingyattú alek goríyore Mog ibár maze alek gorí felon sa mor bazi ókkol ze honó torika loi. Yián hoitá mone hoór, ar añárar Mongdor hári óiye de, Butirongor hári óiye de, iín Rohingyar hoilla ókkol. Héçe zettá maze Mog bagi ókkol hát diye bazi ókkol, Mog hín ettú neeli no faron sa. Ó Rohingya ókkol, Rohingya zodi gairot táile, Rohingyar maye Sóiyi Ruáingar maye biyai de óile, Mok ín Arkanor zominottú neeli no faron sa. Añí eddur hoiyúm bazi ókkol, Allaye toufik ata gorí douk. Gainganna, endilla criticize gora, ín sári diyóre, ettefak unity ógoi, ó Rohingya ókkol, noóile muúmikká aiyér de nosolor háin nái, bazi ókkol háin noóibo. Moge Arkanoré alok goillé aró beci hóraf óibo de, ehón noóileyo. Age zaiyóre ódode Rohingyare genocide goríbo de, héndilla hálot bazi ókkol kiyólla oinno mikká sailé, oinno decór hálot sailé buzí fare. Te eddur hoiyúm bazi ókkol, Mog bagi ókkol ziín Arkanor zominor maze goillé ín uggúayo jan loiyóre neeli no faron sa. Ó bazi ókkol, yían hoiyúm. Ar Rohingya ye wokto ibár maze, Rohingyar ibá sunari wokto ibár maze, Rohingyar zomin Rohingyattu alek gorí faron sa bazi ókkol. Ar noóile Rohingyar nosol nosol aiyér de hín, endilla aijja noóile hailla, hailla noóile fóru, hámaká thaime thaime ítara Rohingyare genocide goríbo, yían brekteisha. Jazakallah khair, Allaye Rohingyare ettefak di unity óiyore Rohingyar masala Rohingya hál goríbolla Allaye toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.